Kachesong aphuthak man piponsi alanglitum akachesong aphuthak lang tarlip thupo pusi EM Phukon lamchak kachipi. Upper Deopani National Highway pen Saphapani Link Road kapamesenji aphan kilometer 3 ra achitim ajak tovar kaselam chengbomlo. Birsing Singnar amek kachecharche akeso pen se kachelangdamji aphan Nilip MAC Pabitra Rongpi dihin akerap kipidun. Kardom, Karbi Anglong Live abirta kelang arat do-an aphan setame, neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Soil Conservation asai hem along aron re pen voreng anghoi kipi aphuthak lang tarlip ponsi anghoi ingthan nangji pura Podmo Teron pen patirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai 12 arni pen Diphu Ru Semsonsing Ingti Chikimo Amir Biri along arni hothe pin akachesong asai dengponlo. Bangso aphuthak arni hothe pin pen akachesong pon along pini arni an ni sirkep nangplengsi KAAC atum alamchak ateng pen kachesong ingtonponlo. Bangso akachesong kache-en pon ajok Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation asai kam kelang KAAC EM Madhurya Dhekial Phukon ahin pen pini KAAC methang asai hem along pherangke amei padopon. Bangso ahut EM Phukon pen kaningje pon ateng ke alanglitum akachesong lapen democratic aron aphan aman piponsi Padma Teron atum pen soil conservation aphuthak kachesong lapen aron ateng pen kangsaisi kiri apotsi nelitum soil conservation asai kam ahin pen bangso aphuthak ahok pada lamthe aphuthak ri tarlip pon. Soil বিভাগৰ দায়িত্বত থকা হিচাপে মই এটা কথা স্পষ্ট কৰি দিব বিচাৰোঁ যে যোৱা 12 জানুৱাৰীৰ পৰা পদ্ম তেৰাঙৰ নেতৃত্বত যি তেখেতলোকে ধৰ্ণা দি আহিছিলে যে নিযুক্তিৰ ক্ষেত্ৰত, সেই নিযুক্তি তেওঁলোকে যি বিচাৰ বিচাৰিছিলে আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা, আৰু আজি তেওঁলোকৰ যি গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়া, সেই গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াক আমি সন্মান জনাই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এজন জনপ্ৰতিনিধি হিচাপে, আৰু যিহেতু মোৰ এই বিভাগৰ মই দায়িত্বত আছোঁ, তেওঁলোকক আমি এটা আশ্বাস দিছোঁ, তেওঁলোকে গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াত নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়াটো তেওঁ এটা সুবিচাৰ বিচাৰিছে, আৰু আমিও অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আমাৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ যি দাবী, সেই দাবী আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ তৰফৰ পৰা আমি চালি জাৰি চাম। Kedamtang Arkoi niphai 12 arni pen Padma Teron kachesong aphuthak abangke nelitum ri tarlip ponpo. Bangso ketarlip abangke ingthirjir pensi sai dengponpo. মাজেদি আমি আমাৰ কামখিনি হৈছেনে নাই হোৱা, আৰু যোৱা 12 জানুৱাৰীৰ পৰা পদ্ম তেৰাং ডাঙৰীয়াই যি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী, গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াত তেখেতে ধৰ্ণা দিছে, তেখেতে যিখিনি বিচাৰ বিচাৰিছিলে, সেই বিষয়টো আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যি নিযুক্তি, সেই নিযুক্তিৰ প্ৰক্ৰিয়াৰ মাজত কিবা সামঞ্জস্য আছে নেকি, সেইকাৰণে আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষৰ ফালৰ পৰা আমি ইতিমধ্যে আমি এটা এনকুৱাৰী দিম বুলি আমি তেখেতলোকক আশ্বাস প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু এই এনকুৱাৰী খুব স্বচ্ছতাৰে হ'ব, আমি তেখেতলোকক জনালোঁ। আৰু আহি থকা দিনত এই বস্তুটো আপোনালোকেও গম পাব। Alanglitum kachesong aphuthak menmen abangke nelitum ta tarlip et un-e. Athe nelitum KAAC along setame isi aron atang do. Laso ateng pensi sai dengponji puta EM Phukon pen ningje ponthu. ঘপককে ক'ব নোৱাৰোঁ। আমাৰো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এটা প্ৰক্ৰিয়া আছে, এইটো আমাৰ যিখিনি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ প্ৰক্ৰিয়া আছে, সেই প্ৰক্ৰিয়াৰ যোগেদি যিখিনি নিয়ম নীতিৰ মাজেৰে হয়, সেইখিনি হ'ব। আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ যিখিনি নিৰ্দেশনা আছে, যিখিনি নীতি নিয়ম আছে, সেই নীতি নিয়মৰ মাজেদি আমি আমাৰ কামখিনি হৈছেনে নাই হোৱা, আৰু যোৱা 12 জানুৱাৰীৰ পৰা পদ্ম তেৰাং News report, Karbi Anglong Live. Rat atum kedam kevang joike joivanji aphan abangke tovar henlo kenangsot nailo. Jongsi tovar le ave pulote ajat ahin setame kapaphi hup asonsi nangmandet. Lasonsi Saphapani Link Road along kapamesenji aphan maintenance scheme pen kilometer 3 ra achitim ajak tovar kaselam pangchengponbomlo. Kedamtang ningkan 15 pen bangso Upper Deopani National Highway pen Saphapani Link Road atovar kaheno-er ajok rat atum kachelengponji aphan penang an kesung dolo. Jasemet keso ke-un-e ahut kachepon kachevan aphan rat atum kamatha kesung dolo. Bonta non ningkan 15 aphi labangso atovar PWD maintenance scheme pen kaselam kapangchengpon theklongsi rat atum aning karong chipipon rentilo. Bangso atovar kadokave kilometer 3 ra achitim an non amat carpeting aphansi sai dengponbomlo. Lasi bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan nelitum staff reporter Bikrom Teron adim along do. Lapusi alangli along pen klardak alamthe arjupon sinang. Kardom Karbi Anglong Live kelang rap tun do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak jasemet Deopani ahavar si dolo. Labangso Deopani along jasemet Upper Deopani lapen Saphapani labangso PWD scheme atovar penang aningkan pen aphrang klem pon dolo sitame non abangke penang aningkan ajak lapu-an sand quarry kedo ajoine si non abangke dumper pine kachela ajoine si tovar heno laplo sitame non abangke ladak local MAC kapinkhat pon ateng si ladak non abangke carpeting atovar keselam pon asai dengpon monglo si alanglitum pen mohori atum pen lamthe si arju pon. কওকচোন ইয়াৰ বিষয়ে অলপ। এইটো আপোনাৰ ৰিপেয়াৰিং কাম হয়, হয়। কাৰ্পেটিঙৰ। হয়। কাৰ্পেটিংটো আপোনাৰ মানে ৰুলিং কৰি হয়। 20 mm। হয়। যিটো আমি সাধাৰণতে 1 ইঞ্চি বুলি বুজি পাওঁ। হয়। 1 ইঞ্চি থাকিব। হয়। আৰু এইটো আপোনাৰ অতি সোনকালে এইখন কাম শেষ হৈ যাব। হয়, হয়। এই সাধাৰণতে যোনটো আপোনাৰ কাৰ্পেটিং নকৰাৰ আগত এইটোতো বস্তুটো ধুনীয়াকে ৰোলাৰ মাৰি অলপ মানে প্ৰেছাৰ ৰোলাৰ লগত মাৰিহে বস্তুটো আমি অকণ বালি পাথৰ দি তাৰপিছত চাফা পানী মাৰিহে তাৰপিছত WBM ওপৰত, যিটো কয়। WBM। এইটো একচুৱেলি ৰিকনষ্ট্ৰাকশ্যন কাম না। আচ্ছা। এইটো চাওক, এইটো আপোনাৰ হয়। চাফা কৰি দিয়া হৈছে। অ। হা, বিহুৰ আগলৈ। অ, তোমাৰ এইটো, অ। আপোনাৰ এতিয়া, অ। কি বুলি কয়? অ। এইটো SSটো মাৰি দিছোঁ আমি। হয়। SS মাৰি দিয়াৰ পিছত আপোনাৰ যেতিয়া নেক্সট দিনা বা আপোনাৰ 2 দিন পিছত যেতিয়া আমি কাম কৰিম, হয়। মানে যিটো মিক্সাৰ আহে প্লাণ্টৰ হয়। পৰা, সেই মিক্সাৰটো মাৰাৰ আগত RS বুলি এটা হেৰি থাকে, হয়। সেইটো আমি স্প্ৰেড কৰোঁ। হয়। তাৰপিছত আপোনাৰ কাৰ্পেটিঙৰ যিটো প্লাণ্টৰ মালটো আমি কাপাৰ পৰা ঢালি দিয়ে ডাম্পাৰৰ হয়। পৰা। হয়। তাৰপিছত সেইটো আমি, এই, কি বুলি কয়, সেইটো 5 দিনমান লাগিব আৰু। 5 দিন। মেচিনাৰীৰ বস্তুৰ ওপৰত কথা না। হয়। এতিয়া চলি থাকিলে তো আপোনাৰ 5 দিন আমি ধৰিছোঁ আৰু। হয়, হয়। বতৰ বেয়া যদি নহয়, হয়। ড্ৰাই থাকিলে, হয়। আমি 5 দিন ধৰিছোঁ। Oh, lalo, lasi lalo, alanglitum abangke, non abangke, labangso carpeting asai, non abangke dengpon bomlo, lasi ladak rongbe rongthak kachelat, jasemet Upper Deopani pen lapu Saphapani an kachelat, jasemet non abangke rong arat atum ta aning arong sose dengpon bomlo. Non abangke Derong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Dhoniram Ingti arong amekar Harthang Singnar lapen Merin Tissopi atum asopo Birsing Singnar amek kachecharchedet pen ajok Jorhat along ansi kachelangdamji aphan Nilip MAC Pabitra Rongpi ahin pen dihin akerap kipidun. Pirthe along kedodun amilur ke emek henlo. Bonta emek jongsi checharchedet pulote pirthe kehondun kangtingkuk asonsi nangman. Lason thakthaksi Koilamati ahavar along kedo Dhoniram Ingti arong amekar Harthang Singnar lapen Merin Tissopi atum asopo Birsing Singnar kedamtang aningkan Paipai chiklo along pen kopi koson pen lone amek checharchedet pen ajok penang an akesung kachechak nang asonsi dolo. Birsing Singnar lo kecharli ahin le kethekchot lapu kali, amethang pen kabonda pon alunjir jirni an setame dolo. Lapen amek jongsi mesenpo asonte la-an sose lo kecharli ahin lapen lun kelun, lun ketok kabonda ponji lapen lunsepo kemanji aphan aning hangpik puta pherangke athengno kesodet abangphu Birsing Singnar pen ningje. Birsing Singnar ke nangli lo kadi? Neli henlo. Te nangli mek kecharchedet pen nangli lun kelun, lun ketok lapen nangli lo kecharli ta ington nangkoklo. Netum ta chinilo labang, netum ta ningduklo. Lasi non ephrang kevangji mate nangli la bangso mek kechechar long pemeji aphan si ke kechelangji aphan kethe keding atum nangliphan nangcherapdunlo. Mek nangli chechar puralo, chechar pakalo pulo tangte nangli kopipi nangli akemang dolo nangli kai aphan? Neli mek chechar pamelo pulo tangte neli school chidun thulang pusi neli matha. Nangli ko-an angdeng an chepa-un-unji pusi nangli ning matha do? Labangke, labangke BA, MA pu-an la he. Matha ke. Te nangli non la ingtonkok a-class ko-an bak lo nangli kali do? Ko-an angdeng? Ya, class 9 melang. Class 9 melang dei. Lapuson akesung abirta kedamtang Karbi Anglong Live News Channel pen paklangpondet pen aphi Nilip MAC Pabitra Rongpi birta arjulongsi Birsing Singnar ahem an paledam pen ning kepathe lapen ning parong tekangsi se kachelangji aphan dihin amo Birsing Singnar api apo arideng pi pajir tekanglo. Lapen halapu Diphu Birla pen inut rat akesung kepho ahut kerapdunver abangphu rat asai klembang Detwar Bey, rat asai klembangpi Mary Timungpi atum ta dihin akerap pipajirdunlo. Se kachelangji aphan kerap kelong apot Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen akerap nangkipidun abangphu abangphi atum aphan an setame ning aklong pen akerup pipajirdunlo. Lapen Arnam ahirjume kaiketa padodunver nang puta Birsing Singnar asarpi pen kachoro pajirponthu. Neli sopo Birsing alangli mek checharchedet pen apot kachiningri ateng Nilip MAC Pabitra Rongpi alangtum neli hem nanghumrisi nelitum aphan tangka nangrapdunlo, lasi nelitum hospital kacheponji aphan Jorhat kacheponji aphansi nelitum chesiklo. Lasi alanglitum neliphan nang, nelitum aphan nangkerapdun pen apot ansose alanglitum aphan Arnam le papirapdun nang. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi atum ning isi kedo nangji aporlo, Karbi arat kachingrum nangji aporlo. Kengsang aso atum aphan dim keme kepek ington nangpo pen pini Arkoi niphai 20 arni Phuloni ahavar along Phuloni Circle Office asai hem athengno along JCCPA asong atum pen clause 2.3 aphuthak kachesong padopon. Bangso akachesong along JCCPA amaiphu Saising Rongpi pen japonsi party dhorom chipupe pin pen Karbi te Karbi pu amen pen ghonta 2 an MoS 2021 along jasemet clause 2.3 abang prapjin pen paprai nangji pusi kehang tara mase kethe pen chesongponlo. Bangso along manpeng pen kachetongdun Khorsing Teron lapen JCCPA akongchunbang Litsong Rongphar pen chenglok ke-ongdung arat atum chetongdunsi kachesong along ardi pidun. Labangso kachesongpon along Litsong Rongphar pen kaningjepon ateng ke clause 2.3 jongsi ahok ahak pen chundet pulote kengsang aso atum 50 abangke Karbi Anglong Autonomous Council akilik along nangchepatedun avarsai dokok. Lapen Karbi akhei atum abangke kesungdun nang asonsi nangmanpo. Lasi clause 2.3 abang prapjin pen paprai nangpo. Lapen KAAC atum pen clause 2.3 abang paprai phre pulo tangte ansose chesongponbomji lang puta ningjepon. Nang asong Karbi Anglong 24 nang asong nelitum tangte laso clause 2.3 dak Karbi Anglong akenangsot thepik ma. Laso keseng nangkok athe abangke lahenlo ilitum. Mane ke ang abang do ma. India government, Assam government, lapen 10 seat dak Karbi Anglong Autonomous Council anparta hele mane ke ang abang do ma. Mane andolon keklem abang do ma. September chiklo tarik pulote, niphai tarik maduk ta hang he. Lamdon chetong thangnat political compulsion ave. Aphan parjuje pin tangte, pachini pin pensi. Komat aning ke angsi. Laso abangke joy joy lam peri meme. Laso abangke 2.3. Komat lo nang. Non MoS along ladak le kitok pon tangke. Nanglitum nangsun deri pulo. Komat asai lo lake. Autonomous State abangke labangke nanglitum include. Si ingsai damlo bolte. Suggestion pindu lapu. Lake chejonglo bolte. Laso pensi itum alongsi lake. MoS. Karbi akhei along masi, laso kechok cheke itum theklonglo. Non theklonglo labangke. Dak ilitum chini je isi abangke political Karbi Anglong Autonomous Council MAC amosti. Constitutional ko-an ma ilitum constituency ko-an ma kepang nai, kepang nangne. Abang aphan pinai, pinangne. Lake council aputhak si do. Clause 2, council aputhak si do. 2(2), lapen ako 2(3). Ilitum chini, non ejong aphrang ke Dimasa along ke, hadak ke 23 asi lang chot. Non kethomkep an pali tanglo. Lake 2000, after 2000. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.